хәле гезне белергә. Алмай эштәгәй. Алмай. Нисек һаулыктарыгыз, эштәгәй, нисек? Нисек яшәп атаһыгыз? Әйбәтме? Кисә генә Төрөмбәттә булдык, эштәгәй. Һеҙгә бөтәһе күп итеп сәлам әйтеп калдылар. Әле һеҙҙең турала фильм әҙерләйбеҙ. Исеме Йөрәк дип аталасаҡ. Мәктәпкә һеҙҙең исемегеҙҙе бирергә уйлайҙар. Төрөмбәт мәктәбенә. Нишләп буш һүҙ? Күп шуҡанда. Буш һүҙҙәр. Шаярталармы? Һеҙҙең шиғырҙарығыҙҙы рус теленә тәржемә итәләр, эштәгәй. Буш һүҙләр. Йыртып астым күкрәгемде, тартып алдым йөрәгемде, һәм йомарлап устарыма илттем уны дуҫтарыма. Илттем уны һиңә, йәнем, тик күрмәнең миңә, йәнем. 1962 йылдың октябрендә республиканың йәш яҙыусылары Өфөлә семинарға йыйыла. Поэзия секцияһында 20ләгән йәш әҙиптең ҡул яҙмалары тикшерелә. Улар араһында Рәшит Шәкүр, Ғазим Шафиков, Муса Сиражи, Уран Кинйәбулатов, Рауль Бикбаев һәм күптәр өсөн таныш булмаған йәш шағир Рәшит Назаров табыла. Башҡорт әҙәбиәтенең йондоҙло сәғәте. Шиғриәтебеҙ күгендә яңы йондоҙ ҡабынды. Уға бит 18 йәштә тулмаған. Талант табылды. Талант. Рәшит үҙенең шиғырҙарын уҡый башлағас, залдағылар тын ҡала. Улар араһында бер билдәле әҙип шиғырҙың тәүге юлдарын ишеткәс тә аяғүрә тороп баҫа һәм ул әҫәрен уҡып бөткәнсе тын алмай тыңлай. Ғәжәйеп серле, иҫ киткес аяуһыҙ донъяға шағир күҙе менән баҡҡан Назар Нәжми үҙенең хистәрен тыя алмай «Талант табылды, талант!» тип һөрән һала. Башҡорт шиғриәтен донъя кимәленә күтәрер Рәшит Назаровтың йондоҙло сәғәте. Рәшит Назаров төҫө, ҡиәфәте, кейеме менән дә ябай ауыл егетенең ҡарашы уйсан, сабыр. Уның ниҙәр кисереүен бер кем дә белмәй ҙә, һиҙмәй ҙә. Ижад итеү, уның өсөн йәшәү, тын алыу, яратыу кеүек ғәҙәти нәмә булып ҡабул ителә. Тик бына ни хикмәт, Өфөлә уға ялан иркенлеге етмәй. Ул үҙен баш ҡалала шарламаға ингән тамсылай хис итә. Ҡайтырға, тиҙерәк ҡайтырға, бында тирә-яҡта таш тимер шундай тар. Аралашырға, һөйләшергә атлығып тормаған Рәшит барыһын да шаңғытып, бөтәһе өсөндә йомаҡлы шәхес булып тыуған яғына, өршәгенең көслө ҡуйынына һыйынған Төрөмбәтенә юллана. Ауылдағы бөтә нәмә күңелгә шул тиклем яҡын, ғәзиз. Нимәгә генә ҡағылма, бындағы һәр нәмә йөрәктең иң нескә ҡылдарына барып ҡағыла ла, шиғыр булып тышҡа урғыла. Йүгереп төштөм өршәккә, һыуын алдым көршәккә, урман буйлап тын ғына ҡайтып киттем моң ғына. Тирә-яҡта киң ялан, тәрән йоҡоға талған. Юҡ, ул да минең һымаҡ моңло уйҙарға ҡалған.
Дөнья бит улай былай уйланмай яшәп булмай. Шатланган сакта була, моңланган сакта була. Авыр улап тын гына уйланган сакта була. Шулай барам тын гына, әкрен генә моң гына. Рәшит әкрен генә, моң гына ижад итеүен дәвам итә. 18 яшелә тулмаган егеттең ошондай талантлы шигырьләр яҙыуы милләтебеҙ тарихында булмаган бер ваҡиға. Ижад менән етди рәүештә шөғөлләнә башлаганда уға 10 йәш була. Түбән классларда уҡығанда мин хәтерләйем, ул китаптарҙы бик күп уҡый торғайны. Ул ваҡытта уҡыусылар араһында бер төрлө ярыш кеүек нәмә, кем күпме китап уҡыған, яҙып баралар. Хәҙер шул яҙғандарын күрһәтә ине. Ул мәктәп библиотекаһы ул ваҡытта бик ҙур түгел инде. Ауыл библиотекаһына ла барып, шунда булған китаптарҙы, ул уҡымаған китаптар ҡалмағандыр аның. Күп кенә китаплар 2-3 тапҡыр инде. Аның шул исемлегендә яҙылған булайны. 2-3 көндә ул ҡалын китапларҙы китереп бирә кирәк. Библиотекалар уҡымаған тикшереп ҡарайлар. Әҙ баһала теге нәмә тураһында яҙылған һорайлар. Һөйләй торған инде. Уҡығанда аның шиғыр яҙғанын мин унда бөткәнгә тиклем инде бик хәтерләмәйем. Сөнки һөйләшеү яғына Рәшит ул бик кеше менән ныҡ кенә һөйләшеп бармай. Мин үҙем дә инде улай бик тиҙ генә аралашып китмәйем кеше белән. Һәр хәлдә газетта, журналдарда аның газет шиғырҙары баҫылғанын хәтерләмәйем. Балыҡ ҡармаҡларға тип киткән Рәшит тирәк аҫтына ултыра ла, өршәгенең йырҙарын тыңлап ниҙер яҙырға керешә. Бөтә донъя юҡҡа сыға. Ерҙә Рәшит һәм уның йөрәгенән урғылған моң ғына ҡала. Төрөмбәт халҡы бесән сабырға төшкән. Рәшит тә шунда юллана. Әҙ генә бесән сабып, үҙен ян-яҡтан күренмәҫлек итеп үлән ҡәлғәһе төҙөй ҙә ҡағыҙ менән ҡәләмен ҡулына ала. Юа йыйыу мәле еткән. Рәшит тағы ла ҡырҙар гиҙеп, йырҙар эҙләргә юллана. Күңеле төбөнән урғылған хистәрҙе, уйҙарҙы аҡ ҡағыҙға күсереп өлгөрөргә тырыша егет. Тәбиғәттең яҙғы ашҡыныуын үҙ йөрәгем аша үткәреп, икһеҙ-сикһеҙ шатлыҡ тулҡындарын йырым менән күккә күтәреп, йәшел яулыҡ сөйгән киң урманда яңғыҙ япан йөрөп ятҡанда, бер өҙөлгән умырзая күрҙем. Умырзая күрҙем аҡланда. Ҡояшҡа ла ҡарап туймаҫ борон, йылҡып ырғытылған шул сәскә. Ғүмеренең һуңғы ынтылышын батырған да һуңғы күҙ йәшкә, ләғнәт уҡып хисһеҙ йөрәктәргә, хәлһеҙләнеп ергә йығылған. Гүзәллектең бер өлөшөн алып, үлем ҡосағына һыйынған. Меҫкен сәскә. Гүя шатлығымдың иң нескә ҡылы өҙөлдө. Асы ағыр, йәнгә әрнеү һалып, күңел төпкөлөнә өҙөлдө. Башҡа берәү ул сәскәнең барлығын да, юҡлығын да күрмәй үтеп киткән. Рәшиттең йөрәге, гүзәллектең бер өлөшө үлем ҡосағына һыйынды тип өҙөлә. Тирә-яҡтағылар моңһоу ҡарашлы сабыр егеткә сәйерһенеп ҡарай, ә ул үҙе күңелемдә ут та, быҙы ла бар, тормош кеүек сыбар кешемен, тип яҙа. Уның өсөн тормошто ул күргәнсә ҡабул итеү ғәҙәти хәл. Был осорда Төрөмбәт халҡы яндарында ауылдарын күтәрер шағир йәшәүен аңламай әле. Әлегә улар яҙҙың тәүге көндәрендә ҡарҙан әрселгән ер буйлап ялан аяҡ йүгергән малайға ҡарап аптырай. Мин
Ердән шытып сыққан ян. Тамырым тәрән. Шул тамыр менән кәрәкә ерді күтәрәм. Тәбиғәт балаһы. Шулай булмаһа, ул тыуған еренең һулышын, һағышын, йөрәк тибешен аңлай алыр инемени. Рәшит Ғәзиз ауылы Өршәк йылғаһы менән һоҡланып, һөйләшеп туймай. Рәшит Назаров Ауырғазы районы Төрөмбәт ауылында 1944 елда Фатима апай менән Сәйет Баттал ағайҙың 7-нсе балаһы булып донъяға килә. 8 балалы, ишле ғаиләлә тәрбияләнгән Рәшит мәктәпкә барғанда уҡ уҡырға белә. 4-нче класста дәрестә күп бит инде әҙерләнергә кәрәк. Тел дәресләрен генә әҙерләп үтә, яҙыу дәресләре килмәй башлай. Күнегеүләр эшләнеп бөтөлмәй. Шунан семьяларына барам инде. Сәһилә бик ваҫалҡы, аҡыллы инде шулай дәресләрен әҙерләргә иғтибар итә торған. Үҙе лә шул оло йәшкә ҡәҙәр гәзитләр, журналлар уҡып, шундай иғтибарлы кеше инде. Шулай булғас, балаһына ла иғтибар иткән инде. Мин барып дәресне әҙерләмәй барған бит әле, яҙыша ла торғаннарын яҙышмайыраҡ иткән бит әле, килгән бит әле дисәм, шунан нишләп улай булды икән, бик күп итеп яҙышып утыра. Мына бездә кенә лампабыҙ инде, шуны яндыра ла, оҙаҡ итеп яҙышып утыра. Нишләп яҙмаҙ икән дей торған ие. Яҙышып утыра, күберәк иптәшләре белән аралашып, мына уйнарға ваҡыты ҡалмай. Шул кем менән булһа ла айырылып, утырып, түрки яҙышы уйындарың. Үҙем дә иғтибар итәйем дәрестә лә. Күнегеүне бирәм, ул күнегеүне нисек кенә тиҙерәк эшләп бөтә лә ул, тиҙерәк нәмәҙер һыҙып утыра. Һыҙып, яҙып утыра, яҙғаны аның алай нигә дә ошамай инде. Сүҙләргә лә. Ну, ул уйланып утырғандар инде шулай шиғырларына мына мин китереп сығарам дип уйлап утырғандар инде. Шул тиклем ни хәл башына һыйып бөтә икән дип уйлайым инде. Нисек уны һыйҙырып, нисек шуларны, ниңә аларны мин әйтәм шулай шиғырға гына яҙып, ниңә әҙерәктә иптәшләре белән шулай аралашып, уйнап көлөп ишмәгән икән дип әйтәм. Бик йомоҡ инде ул. Йомоҡ. Сәйер кешегә. Ул урында үткән ваҡытта ла кешеләргә иғтибар итмәй торғайны. Ул үҙенең шиғырҙар мәшһүр булыуын бер ваҡытта кешеләргә һәм иптәшләренә дәшмәне. Тик ул ваҡытта башҡорт теле һәм әҙәбиәт уҡытыусыһы Әминова Зифа апайына белгән уның шөғөлөн һәм уға бик матур кәңәштәр биргән. Шулай итеп, уның тәүге мәҡәләләре һәм шул ваҡытта шиғырҙары 1962 йылда матбуғатта басылып сыға башланы. Көндөҙ ҙә, төндә лә Рәшиттең ҡулында китап. Уның уйы ла, уйыны ла шул. Ауыл китапханаһындағы барса китаптарҙы бер генә тапҡыр түгел, әллә нисәрәт уҡып сыға. Улай ғына ла түгел. Ул ошо донъяла йәшәй, шатлана, ҡайғыра, нәфрәтләнә. Ул ваҡытта Төрөмбәттә телевизор бик һирәк ғаиләләрҙә генә була. Оло донъя менән бәйләнеш бары матбуғат һәм радио аша ғына. Рәшит Назаров ижадында ул заманда әле халыҡ араһында һирәк ҡулланылған робот, кибернетика кеүек һүҙҙәр осрай. Гераклит фекерҙәре эпиграф итеп алына. Был уның киң ҡарашлы, тәрән фекерле шағир булыуы тураһында һөйләй. Әсәһе Фатима апай башҡа балаларынан уйсанлығы, моңһоу ҡарашы менән айырылып торған, китап ене ҡағылған улын уҡыуҙан тыймай. Башҡаларҙан да һүҙ тейҙертмәй. Ул йәштән уҡырға бик әүәҫ булды инде. Библиотекала инде китаплар бар, барысын да уҡып үтеп дип әйтә торғайны. Шунан подшивка гәзитләрен алып ҡайтып уҡый торғайны. Шунда барып та уҡый торғайны. Бында өйгә лә алып ҡайтып уҡый инде. Китап юҡ дип зарлара бирә торғайны уҡырға тип. Тәбиғәте шулай булды, зарланманы бер ваҡытта ла. Ҡыйын булса ла, теге балалар малайлар белән уйнағанда, илашырға мөмкин, бер ваҡытта иламай да торғайны. Теге үҙенең истән генә һаҡлағандыр инде. Аның теге яҙыуына ла бик
Ризатуллинім бірыңғай енді жазып отыр ол. Әр уақыт жазу боламын деп ойлай тұрғайным енді мен. Өзіне айтайын осылай айтып. Ол менің айтқанда ұқсатмайын енді. Ол көп жазды, артын көп жазды. Осының бәрі зияндар тиіп қойғандар енді ойлаймын енді. 1962 елга тиклем уның шигырь язуын күптәр белмәй. Рәшит төндәрен барыһы ла тәрән йокыга талгас иҗат итә. Нәкъ ошо мәлдәрдә генә ул үзен җиһандың бер өлеше итеп хис итә, уга дөнья менән аралашуы ла еңелрәк. Ердәге вак мәшәкать, ыгы-зыгылардан арынып, йөрәге, күңеле менән күккә күтәрелә. Әгәр дә ул кадимге ер кешеһе генә булһа, 5 ел эсендә ошондай үлемһез әсәрҙәр иҗат итә алыр инеме. Күккә осам, ерде кысам, бір минуттын тормайым, тауға басып, айға ашып, йырлайым да йырлайым. Ер йәмелә, ир йәнелә, тынғы бирмәй саптыра, әллә кайда ашыктыра, тапмаганды таптыра. Миңә ышан, тар бар йыһан, һәм һәр кайда хыямын. Ердән олы, уттан йылы, шундай минең хыялым. Ләкин хыял диңгеҙендә йөҙгән шағирҙы ниҙер борсой, нимәләр тынғылыҡ бирмәй. Рәшит йығыла, өйөн, ҡышты, барын онота. Ер бөтөрөлөп юғала. Бары томан ғына ҡала. Нимә һуң был? Шағирҙың иң етмәҫлек фантазияһының күккә осоуымы әллә бөйөк әҙип ниндәйҙер фажиғаның яҡынлашыуын тойомлаймы? Ҡанда ялҡын, аңда һалҡын, йөрәгемде талай көсһөҙлөк. Бөркөү һауа, татһыҙ дауа, сатнай башым ауыр түҙергә. Нисек итеп ҡәһәр сирҙең билен өҙөргә. Ауыртыныуҙар ваҡытлы ғына була. Барыһы ла яйға һалына. 1962 йылда Рәшит Назаровтың тәүге шиғырҙары Ағиҙел журналында донъя күрә. Башҡорт әҙәбиәте күгендә өр-яңы йондоҙ ҡабына. Тормошта онотолмаҫ осрашыуҙар була, тетрәндергес хәлдәр була. Ләкин бына минең ғүмеремдә иң иҫтә ҡалған ваҡиғаларҙың береһе, әлбиттә, ул Рәшит Назаров менән тәүге осрашыу. Ҡарап тороуға ул бик ябай, баҫалҡы, ауыл егеттәренән бер нәмә менән дә айырылып тормаған, хатта әле егет дип әйтерлек тә түгел, үҫмер ҡиәфәтендәге бер мөләйем, яғымлы кеше булып ул минең күҙ алдыма баҫҡан, күҙ алдымда ҡалды. Ләкин Рәшит Назаров менән осрашҡанға тиклем үк инде уның исеме шиғриәт һөйөүселәр араһында, бигерәк тә йәш шағирҙар араһында таралып өлгөргәйне, сөнки уның шиғырҙары хаҡында, шиғриәткә шундай оло таланттың килеүе хаҡында легендалар инде ошо көнгә тиклем үк туа башлағайны. Рәшит Назаров ул беҙҙең шиғриәтебеҙҙең оло бәхете. Бындай бәхеттәр шиғриәткә бик һирәк килә. Ундай таланттар быуатҡа бер туа тиергә мөмкин. Һәм Рәшит Назаров беҙҙең шиғриәтте яңы баҫҡысҡа күтәргән, үҙенең быуынына, үҙенән һуң килгән быуынға бик ныҡ, көслө йоғонто яһаған оло шағир. Ул шағирҙар менән аралашып йәшәмәһә лә, үҙенең шиғырҙары аша, үҙенең ниндәйҙер дәрәжәлә мәктәбен булдырған һүҙ оҫтаһы. 1963 йылдың көҙөндә Рәшитте армияға саҡыралар. Уның был осорҙа уҡырға ла мөмкинселеге була.
Әдәбиәткә 18 яшендә яшнәп килеп ингән шагыйрьгә имтихан да биреп тормай, университетта белем алырга тәкъдим итәләр. Ләкин ул мин укырга башкаларның ярдәменнән тыш, бары үз көсем менән инәсәкмен. Әлегә әз генә булһа ла дөнья күргем, урыс телен ныграк өйрәнгем килә дип, был тәкъдимдән баш тарта. Үзе теләп, һалдат хезмәтенә китә. Вакытында ижадына етерлек игътибар бирмәнеләр. Сөйле беләгем аяк станцияның шартлау һөҙөмтәһе был. Уның сире нәҫеленән килә. Артык күп эшләне. Шиғрият дип үҙен аяманы. Мөхәббәт ул, әйтерһең дә, утлы яшен. Анап, рап тормай һис бер кемдең яшен. Һүнмәҫ ялҡын менән ялмай, ҡартын яшен. Көйҙөрөр тип ҡурҡһаң әгәр, ҡас һин, яшен. Ҡоя күрмә тик аҙаҡтан күҙең яшен. Мөхәббәт ул, әйтерһең дә, утлы яшен. Рәшит Стәрлетамаҡ хәрби комиссариатынан һалдатҡа киткән көндә, 1963 йылдың 11 ноябрь көнөндә 2 шиғыр яҙа. Береһендә ул иң ҡәҙерле кешеһе әсәһенә өндәшә. Ҡараштарың әсәй, моңһоу, моңһоу. Һин бит үҙең тотоп ҡулымдан, тәпәй баҫҡан тәүге көнөмдән үк илттең юлға. Сәләм улыңдан. Рәшит Силәбе өлкәһенең Златоуст 20 ҡаласығында хеҙмәт итә. Көн һайын бер нисә шиғыр яҙа. 1965 йылда Назар Нәжми мөхәррирлегендә «Таңды ҡаршылау» исемле беренсе китабы нәшер ителеп һатыуға сығарыла. Был ваҡытта уға 21 йәш була. Уның ижадына мөкиббән ғашиҡтар өсөн ҙур бүләк кенә булмай был китап. Бәләкәй генә йыйынтыҡ бөтә ғаләмгә ҙур шағирҙың әҫәрҙәрен еткерә. Шул уҡ йылда Рәшит армиянан ялға ҡайта. Ағиҙел журналына яңы ижад иткән әҫәрҙәрен дә ҡалдыра. Армия сафтарында шиғыр яҙыуҙары еңелдән булмаһа ла, күңелдәге моңдо нисек итеп үҙ эсеңдә генә ҡалдырмаҡ кәрәк. Йырҙар дарья булып тышҡа урғыла. Хаталар һәм фажиғәләр менән тулы донъяла көн һайын ниндәйҙер яңылыҡ асыла. Уның тураһында башына алма төшөп, яңы закон асҡан Ньютон кеүек бөтә ғаләмгә яр һалаһы килә. Алмалар беҙҙең баштарға йыш төшә лә ул, тик был күренештәргә бары тик бөйөктәр генә ысын-ысындан аптырау менән ҡарай. Уны бары мөғжизәгә ышанғандар ғына аңлай ала. Рәшит Назаров иһә ана шундай бөйөк заттардан. 1966 йылдың яҙында йөрәктәрҙе өшөтөр хәбәр ишетелә. Рәшит армияла ауыр сиргә юлыҡҡан. Ғәскәри частән санитарҙар тыуған ауылына татып ҡуйған. Бер көндө Рәшит урындыҡ аҫтындағы әллә нисә йәшниккә тултырылған ҡағыҙҙарҙы алып, «Һеҙ генә башыма еттегеҙ», тип мейескә яға башлай. Фатима апай йөрәге әрнеп, «Ҡуй, балам, ғүмер буйы күҙ нурҙарыңды түгеп яҙып ултырҙың, ғәмәлгә ярауҙары бар, ҡалдырһаңсы», тип улының ҡулынан тартып ала. Рәшит ағай ижад иткән ҡомартҡының бик аҙы ғына ут теленән һаҡлап ҡалына. Хурланып мин шул саҡ бик тә йөрәгемде аттым күккә.
Осты йөрәк, йондозлардан бейегрәк. Берәүҙәр Рәшиттең сире нәҫеленән килә тиҙәр. Икенселәр Силәбеләге маяк станцияһындағы шартлау менән бәйләй. Ул кеше белән сөйләшмәне, только сығып китеп, ана шу ялан буйлап йөрөйөн инде. Сирләйтеңме дисәң, юҡ, мин сирләмәйем ти торғайны. Кем әйтә мин сирләнем тип әйт, мин сирләмәйем тип. Шул кеше тәмәке тарта инде. Не алай тәсәң, тәсәң йөрәгем дулай тинең. Минең йөрәгем дулай, шуңа тартам ти торғайны. Көннәр буйы, төннәр буйы, ана шу төннә йоҡламай ине. Мин ҡурҡам ти торғайны. Кешегә бер дә янла теймәне. Бер кешегә алама сүҙ әйтмәне, бала сағаға ла бер сүз әйтмәне. Кеше белән асыуланышманы. Көлөп кенә шым ғына тик йөрөй торғайны. Бик сөйләшеп барманы бит инде. Ғәҙәтен белгәс, беҙ ҙә бик ныҡышманыҡ. Рәшит ике туған ҡустыһы Нур Назаров менән бергә хеҙмәт итә. Армиянан ҡайтҡас, Нур үпкә рагы менән сирләп, яҡты донъя менән хушлаша. Был хәлде осраҡлы тап килеү тип атау мөмкинме һуң? Ул йылдарҙа хәҙерге Сипайлова биҫтәһе, элекке Тужиловкалағы дауахана, Маяк атом станцияһында хеҙмәт иткән офицерҙар менән тулы була. Күпме башҡорт ауылдарына ҡара яу булып ябырылған. Бәхетле ғаиләләрҙе йәтим. Ғашиҡтарҙы һөйөү гөлдәре балаларҙан мәхрүм иткән маяк фажиғәһе. Уның шомло шаңдауы ҡасан баҫылыр икән? Хәҙер йылдар үткәс, шағирҙың сир сәбәптәрен асыҡлау урынһыҙ. Әммә үҙәкте өткән үкенес хисенән нисек арынырға һуң? Әрнеүҙәргә түҙә алмайынса, ҡотолоу юлын эҙләйем ахыры. Шағирҙың әҫәрҙәрен бөртөкләп йыйып, донъяға сығарыуға күп көс түккән Риф Мифтахов, табиптар Рәшиткә ниндәй диагноз ҡуйғандарҙыр белмәйем, ә мин уны йән яныуы тип атар инем ти. Ысынлап та, йән яныуы түгелме һуң был? Рауль Бикбаев фекеренсә, шиғриәт, ижад өсөн, матурлык, гармония өсөн, тормоштың бөйөклөгөн раҫлау өсөн, шағир аҡылының туҡтауһыҙ титаник эшмәкәрлеге һәм шул иң юғары маҡсаттарға ынтылып, кешеләр менән генә түгел, илаһи көстәр менән һөйләшеп йәшәгәндә, иҫ китмәле көсөргәнешле рухи йәшәйештә зиһендең, күңелдең, йәндең яныуы. Рәшит тәүҙә тыуған ауылында йәшәй. Һуңынан сире көсәйгәс, туғандары уны Өфөгә дауаханаға алып килә. 1966 йылдың аҙағына табан шағир арыулана. Әсәһе янына ҡайтып йәшәй. Күп кенә яңы шиғырҙар ижад итә. Колхозда эшләп йөрөй. 2 йылдан һуң ул ҡулъяҙма йыйынтығын Яҙыусылар союзына ебәрә. 1970 йылда «Ҡояш юлы буйлап» китабы Әсхәл Әхмәт хужа мөхәррирлегендә донъя күрә. Рәшит Назаровтың 2-нсе йыйынтығы ла башҡорт әҙәбиәтендә оло күренеш була. 1969 йылдың йәйендә Рәшиттең хәле ҡабат насарая. Фатима апай Рәшитте ҙур врачтарға күрһәтергә ине. Минән тороп ҡалһа, нимә эшләр инде балаҡайым? Тип өҙөләнә лә бит. Әсәнең ҡайнар күҙ йәштәрен бер кем дә күрергә лә, ҡайғыһында ярҙам итергә лә теләмәй. Шағир иһә аяуһыҙ донъяға ҡул һелтәп үҙ-үҙенә бикләнә. Эстән генә йәне лә һыҙған. Тик электән йомоҡ кеше аңламаҫтар тип, кешеләргә асылырға теләмәгән. Ҡотҡарығыҙ, мине ҡотҡарығыҙ, тик бер генә көнгә булһа ла һеҙ аңларығыҙ, тиеш минең хәлде.
аңламанык. Һинең беҙҙең аңлауыңды көткәндә, йөрәгеңдә ниҙәр йөрөтөүеңде күрмәнек. Бәлки, аңларға ла теләмәгәнбеҙҙер. Ә һин күҙ йәштәреңде йөрәгеңә йыйғанһың. Донъяла бер нәмә лә юҡтан бар булмағандай, булған нәмә лә эҙһеҙ юғалмай. Һинең беҙгә күрһәтмәгән йәштәрең дә ағым ташҡын, шиғырҙарға әйләнеп, юлындағы барса бысраҡлыҡты йыуып, вайымһыҙ, туң күңеллеләрҙең йөрәгенә йылдар үткәс кенә барып етәсәк. Ә әлегә йәнеңде йыуатырға ярай әле шиғырҙарың бар. Илар мәлдәр була. Иламайым. Теште ҡыҫам, түҙәм. Тәндән ҡандар атылып сыға, тик йәш сыҡмай күҙҙән. Бала саҡтан ергә түгел йәшем йөрәгемә тамды. Һәм әрнетеп ут шикелле шунда мәңге төрләп ҡалды. Ләкин ғүмер илап йәшәгәндәр көнгә ҡарап көлһә, мин илайым, йәште тигеҙ бүлеп, йөрәк менән бергә. Мин илайым, шатлыҡ йәшен һығып, бәхет менән бергә. Рәшит Назаровты дәүләт премияһына тәҡдим итергә кәрәк. Рәшиттең һәр әҫәре көтөп алынған оло күренеш. Китабын сығарырға? Тәүҙә үлһен әле, шунан ҡарарбыҙ. Уны бит үлгән тиҙәр. Ер аҫтынан һеҙгә хаттар яҙам. Ысын донъя гүзәл, һөйөгөҙ. Күңелегеҙгә иркен, йылы булыр. Дуҫтар булып, ҡыҙыҡлана төшә өйөгөҙ. Рәшит Назаров тәүҙә Благовещенскиҙа. Хәҙер 10 йылдан ашыу инде Ишембайҙағы махсус интернатта йәшәй. Бөгөнгө көндә аның хәле шундай. Үзенең тирәге белән бик тә ул мауыҡмай. Күберәк бер үзе. Үзенең уйларында шумған көнөн үткәрә шулай. Газетлар белән ҡыҙыҡсанмай. Шиғыр языуы, азаҡы ваҡытта ул турыда сүз алып барып булмай. Юҡ, язмай. Шушы тормош белән, бездәге условиялар белән, ул риза булып йәшәй. Бер кешегә зыяны теймәй, бик тыныч ул. Үзенең холоҡо буйынса йәштән дә шундай тыныч кеше булғандыр ул. Бер кешегә зыяны юҡ, бер кешене җәберләмәй ул, бер кешегә ҡырын сүз дәшмәй. Бәлкем бардыр аны кемдер ҡайса ҡырын дәшкәндәр ҙә, уларға бер ҡырын яуап бирмәй андай. Үзенең эшкә нисек кенә шире булса, аның нисек дип әйтәйек, элекке внутренний культурасы аның юғалмаған шул көйшә килә үзендә аның белән бергә. Үзенең эшке культурасы белән күп нәрсәләрне бәлкем ул аңлыйҙыр да, но аларын бер кешегә күрсәтмәй. Шағир ауырыуға юлыҡҡандан һуң да ваҡыты менән үҙ асылына, әҙәби ижадҡа ҡайта.
Дөньялыкта иһә Рәшит Назаров авыруына дусар булгандарның тиешле дәвалану алгандан һуң үҙ эштәренә ҡабат ҡайтыуҙары билдәле. Иммиграциялы йәшәгән мәшһүр пианист Дэвид Хелтманды Рахманиновтың 3-нче концертын уйнарга әҙер түгелһең, иртәрәк әле тип, күпме генә туҡтатырға тырышһалар да, ул бер кемде лә тыңламай сәхнәгә сыға. Дэвид хистәр тулҡынына бөтә йәне, тәне менән ҡушыла һәм аҡылдан яҙа. Йылдар үткәс, донъялыҡтағы иң бөйөк ҡөҙрәткә эйә мөхәббәт уны ҡабаттан терелде. Ошо урында Рәшит ағайҙың әсәһе Фатима апайҙың әйткән һүҙҙәре хәтергә килә. Өйләнһә, бәлки, ауырмаҫ ине. Берәйһен яраттымы икән бөйөк шағирыбыҙ? Әлбиттә яратҡан. Һөйөү утында янмаһа, йөрәктең иң нескә ҡылдарын өҙҙөрөр хәлгә еткерер шиғырҙар ижад итә алыр инеме һуң? Кем булған һуң илаһи зат? Ниңә ул шағирҙы аңламаған? Бәлки, шул саҡта беҙ Рәшит ағайҙы йөрәген күккә сөйөп, тәне генә ерҙә ҡалыуҙан ҡурсалар инек. Хәйер, йөрәккә бойороп буламы ни? Ул бит беҙҙе тыңлап, һанға һуғып тормай, үҙе теләгәнсә эшләүен белә. Рәшит ағайҙың шиғырҙарын уҡып ҡына ла, уға мөкиббән ғашиҡ булған яҡташының кисерештәрен дә һөйөүҙең изге ҡөҙрәтен аңлағандар ғына үҙ итер. Уста һулҡылдаған йөрәк кенәм йылы наҙға мохтаж булғандыр. Иркә бер һүҙ бәлки шул минутта уңалтыр ҙа ине яраңды. Күңелемде өйкәй тик бер һорау, тыумағанмын ниңә иртәрәк? Ижад шишмәләрен тергеҙергә, ләйсән яңғыр булыр иркәләп. Ишембайға шағирҙың хәлен белергә килеүселәр дә күп булмай. Улар араһында берәү: «Ағай, һин шиғырҙарыңды йыйып бар, мин уларҙы Өфөгә алып килеп баҫтырырмын», ди. Рәшит Назаровтың ошо осорҙа яҙған шиғырҙары донъя күрә, тик уның исеме аҫтында түгел. Риф Мифтахов та мин шағирҙың 1965-66 йылдарҙа яҙған шиғырҙарын тапманым, ти бит. Хәйер, хәҙер был хәл әһәмиәткә эйәме һуң? Ҡәҙимге ер кешеләре аңлай алмаҫ хәҡиҡәтте асҡан Рәшит Назаровтың күңеле тынысланған. Ул үҙен тынысландырыр сара тапҡан да бит. Ә беҙ үҙебеҙҙең ниҙәр ҡылыуыбыҙҙы аҡларлыҡ дәлилдәр килтерә алабыҙмы һуң? Ни өсөн беҙ бөйөк кешеләрҙе ваҡытында баһаларға өйрәнә алмайбыҙ? Бындай хәлдәр кешелек тарихында кемдәр генә хакимлыҡ итһә лә, ҡабатлана. 1976 йылда уҡ баҫыуға әҙер «Йөрәгемде һеҙгә елтәм» китабының 15 йылдан һуң 1991 йылда ғына донъя күреүе шуға бер миҫал. Заманында нәшриәт хужаһы уның исемен тиражлап ултырырға минең башым икеме? Тәүҙә үлһен әле, шунан ҡарарбыҙ, тип китаптың редакторын бүлмәһенән бороп сығара. Йылдар, йылдар, мәрхәмәтһеҙ йылдар, ер аҫтына мине аттылар. Бығау һалып хискә аҡлыма, тар төрмәгә илтеп яптылар. Күгем бейек, офоғым киң ине, уйым яҡты ине көн кеүек. Юлдарымды таң эсендә күреп, киләсәккә баҡтым елпенеп. Юлдар миңә яҡын, таныш ине,
Мин атлыктым тыуыр көндәргә. Куркытманы мине кара төндәр, куркытманы ызгыр елдәрдә. Ер өстендә урын тар инеме? Явызларда әллә бар инеме? Мин белмәйм. Әмма бер заман ер өстенән мине айырдылар. Һәм мин киттем гүя дөньянан. Ялма айбында, ялган кояш, миңа инде күптән газап юлдар. Рәшит Назаровтың «Яшин» дип исемләнгән 4-нче китабы 1994 елда басылып сыга. Ул басманы ла шагыйрьнең ижадына һуһаган ижад һөючеләр шунда ук хатып алып бетә. Был дөньяла күпме генә акты кара, караны ак дип күрһәтергә тырышма, тормыш барыһын да үз урынына куя. 1993 елда Рәшит Назаров Язучылар берлегенә агъза итеп кабул ителә. 2002 елда шигырь һәм мәсәлләрдән торган җыентыгының 1-нче томы дөнья күрде. Икенчеһе басуга әзерләнә. Агыды журналында укыган вакытта карап бик күп әйберләрнең басылмаганын төшендем. Анда аның дур папкала туп-тулы шул әйберләр ята. Алар инде карамаларда ине күбеһе. Шуның өчен тәүдә мин аның турында язып сыктым агыды журналында һәм басылмаган шигырьләрен бирдем. Бәлки галимнәрнең шуңа игътибар итеп, аның әйберләрен сыгарып, бәлки үзләренә диссертация, кандидатлык диссертация нәмәләр язһыннар дигән эш менән башлаганым. Ләкин караган кешеләр бик күп булган анда, кул язмаларын тотынучылар булмады. Шуннан йөреп үзем башладым инде. Хәзер ямгы шөгыльләнүгә 20 елдан ашу вакыт инде. Рәшит Назаров безнең башкорт әдәбиятында гына түгел, төрек, хатта дөнья әдәбиятында үзе бер феноменаль күренеш. Көненә 2 шигырьдән да әз язмаган ул. Хатта 8 шигырь язган көннәре булган. Һәм улар төрле үлчәмдә һәм төрле темага менә шулай үзгәрә алган. Шундайын был инде табигать биргән шагыйрлык, табигать биргән генә һәләт. Рәшит Назаров әсәрләренең 1-нче томын укып сыккас, мин уның шигырьләрен ак кар бөртекләренә охшаттым. Улар да бит ердең яраларын, бысраклыкты, вакытлыса гына булһа да капларга теләгәндәй котырынып ява. Саф тамчыларда юынып тадарынган ердә тормыш тагыла күкрәп сәскә атасак, бөреләр шартлаясак, авантурга йырлаясак. Рәшит Назаровты тууган көне менән котларга якташтары, тугандары менән бергә бардык. Тәүдә үк асылырга теләмәгән шагыйрь язылып китеп хәбәрдәрен тезә башлады. Безнең алда йөрәгендә яшен уйнаткан, күңелендә уй туе яшәгән, үҙәңгегә басып, ерҙе сыңлаткан, йөрәгендә ҡарҙы тишеп сығыр, һөйөү йөрөткән, ысын шағир. Тыумыштан шағир. Шул ваҡытта Рәйес Түләктең шиғыры хәтергә килде. Һин тегендә, ә мин был яҡтамын. Тимер селтәр ике уртала. Иректә һин, әллә минме тиеп, уй ҡайҙарым хәҙер бутала.
Рәшит Назаров менән осрашҡандағы кисерештәремде аңлата алмам моғайын. Йәлләү, һоҡланыу, хәленә инеү. Бар хистәрем бер тойғыға уҡмашты ла, башымда бер генә уй ҡалды. Минең алдымда Рәшит Назаров үҙе, йәнен, йөрәген күптән инде күккә мәңгелеккә атҡан, бары тәне генә ерҙә ҡалған ысын шағир. Йәнем, әгәр сыҡһаң тышҡа, таңын ҡара көн сығышҡа. Бер йондоҙ унда нур һипһә, һәм хистәрең дөрләп китһә, бел, был йондоҙ минең йөрәк. Тик инде ул